Առաջին Թագաւորացի մէջ կը հանդիպինք Աննա անունով կնոջ մը։ Աննայի կեանքին մէջ կար Փենանա անունով կին մը, որ յաճախակի կերպով կը վշտացնէր զինք։ Սակայն Աննայի կեանքի մէջ գոյութիւն ունեցող Փենանան զինք առաջնորդեց Տիրոջ ներկայութեան։ Անկասկած, բոլորս ալ մեր կեանքին մէջ ունինք տարբեր տեսակի Փենանաներ, նեղութիւններ, դժուարութիւններ կամ թերեւս անձեր, որոնք նեղութիւն կը պատճառեն մեզի։ Սակայն կարեւոր հարցումը այն է, թէ մենք ինչպէս կը վերաբերինք այս նեղութիւններուն հետ։ Երբ շարունակենք կարդալ պատմութիւնը, կը տեսնենք, թէ Աննան, երբ գնաց Տիրոջ ներկայութեան մէջ, ան իր սիրտը բացաւ եւ իր ցաւը պատմեց Աստուծոյ։ Աստուած լսեց Աննայի աղօթքը եւ անոր կեանքը օրհնեց պտղաբերութեամբ։ Այսօր եւս Աստուած կը լսէ եւ կը պատասխանէ մեր աղօթքները։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ. «Տէրը մօտ է այն ամէնուն, որ զինք կը կանչեն, այն ամէնուն, որ ճշմարտութեամբ զինք կը կանչեն»։